Stilinize kişisel bir dokunuş katmak ister misiniz? O zaman hadi birlikte doğal taştan bir bileklik yapalım. Öncelikle malzemelerinizi toplayın. Doğal taşlar, elastik ip ve bir makas. Bileğinizi ölçün ve ipi bileğinize göre kesin. Düğüm atmak için biraz fazladan ip bırakmayı unutmayın. Şimdi doğal taşlarınızı ipe dizmeye başlayın. Farklı bir görünüm için renkleri ve şekilleri karıştırıp eşleştirin. Ardından ipin ucuna sağlam bir düğüm atın. Düğümün tuttuğundan emin olmak için hafifçe çekin. Son olarak fazla ipi kesin. İşte bu kadar. El yapımı doğal taş bilekliğiniz artık takmaya ve sergilemeye hazır. Yeni aksesuarınızın keyfini çıkarın ve yarattığınız bilekliği bizimle paylaşmayı unutmayın.